Darlleniad o 2 Corinthiaid. A Dyw sy'n gwaed y gwbl, mae wedi gwneud heddwch rhwng ni ag a'i hun drwy beth wnaeth y Mesaia. Ac mae wedi rhoi gwaith i ni o rannu'r neges gyda phobl eraill. Ydy, mae Dyw wedi sicrhau heddwch rhyngddo fei ei hun a'r byd drwy beth wnaeth y Mesaia. Dydy e ddim yn dal methiant pobl yn ei herbyn nhw, ac mae'n wedi rhoi i ni gwaith o ddwaid am hyn wrth bobl. Dyn ni llysgenhadon yn cychreoli Mesaia, ac mae Dyw yn anfon ei apel allan trwy ni, ac ran y Mesaia, dyn ni crefydd arnoch chi, dewch i berthynas newydd gyda Dyw. Wnaeth Iesu dim pechu, ond dyma Dyw yn ei wneud i offrymym dros bechod ar ein rhan ni. Dyn ni gallu byw mae'n perthynas iawn gyda Dyw trwy ein perthynas gydag Dyw, o ddaioni, roed dy hun i mi oherwydd rwy ti'n ddigon. Ni allaf yn briodol o fynd llai mwyn bod yn deilwng ohonot. Pe gyfynon am lai byddwn wastad mewn angen, yn y ti yn unig y meddianaf bopeth. Amen. Holl alleog da, dy ywyllus yw adfer pob peth yn dy anwyl fab brenin pawb. Lliwiau, galonau a meddyliau, pawb sy'n mewn ar dirdod, y dwgdeulwydd y cenhedlwydd, y wahanwyd ac yn rygwyd gan anraith pechod, i fod dan ei llywodraeth gyfiawn a thyna caniat a hyn mwyn dy fab Iesu Grist, i'r hwn gyda thi ar ysbryd glân, a'r bwrdernas a gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. O Dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac angyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein esgobaeth ti ddewi, i fyw newyddion da i roddwydd i ni yn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleuni yn dy fyd di, ac a gyfoga ni i fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad, yr hwnnwnt yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw, deleg dy deyrnas, gwynela dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeia hefyd. Dyro i ni heddiw ein barab einyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddaion ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithau gwared ni rhadrwg, canesaidd o ti yw'r deyrnas, a gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.